Amasan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvahna man lang. Tun lhah a keiman video kahin sem nomna hi ahileh, thil dang ahipon, jat le nam a dinga gamgi ngah ho, front line ngah jing hon, imelmateu mi thum aman uvin, chujongle khat alhadoh uvin, ni umden nalai in, hiche ni teni chu video ahung viral. Hiche teni toh chun Kukiten jail sunga um Pu Mark Haokip, ama toh kilheh ding ahi tia video hung dohna chungchang a hi, keiin jong hiche video hi kahin sem ahi. Pu Mark Haokip chungchang a hin ken jong kadei bangin thil kasei thei pon ahi. Ajeh chu mihem hina in ilunggel u kibah lou jeh in anom thei ji pon ahi. Themmona neilou lonlhi lekhabu kathenso dinga chun, Pu Mark Haokip apa le Pu James Kuki pa jong chu temna kaga nei jin. Pu Mark Haokip chu anaopa jong ana umin, chujongle aman asei chu ahileh, ka upa chungchanga video kisem ho, ahilouleh social media thil kipost ho hi insung miten kakham u ahitai. Ajeh chu adverse effect um inte kati jeh uvin, amin jong koiman phah da hen tia chu kagel u ahi tin. Ahin ken kasei nom chu ahileh, Nu Mark chungchang pa hi kalekhabu jihna chun ana jao poi. Ahinla, hiche tatdoh louva kakoi koi leh, ama jail hung lut kha in, hiche chu athusim abona jong kajih poi, ken kahup kha lai lai pa chu kajaosah ahi. Kei panlahna ho sunga ahileh mipin apohnatna ho, hiche chu kajaosah ahi bou ve katin ahi. Ahijongle ken kadonbutna chu ahileh, kei jong jail a kaum a chun koimachan kachung thu ahepon, kajat kanam mite hon kathusim khat beh nei jih le ti ho ahileh kapotdoh doh, ken jong jail a kathilto ho hi kajih ding tia kana gel pen ahin, hiche banga chu Nu Mark Haokip in jong jat le nam a dinga athuhnatna ho hi, hiche lekhabu a jao hi ama dinga jong jail lut lou um dinga kigel ding ahin. Hiche chu apam langa um ho le asunga um ho ikibah ji lou ahin, asunga kana um a kalungput chu ken kabol ahin, kabol pa hi aman jong akitaipi ding ahi bou ahi, nangho gel toh chun kibang ponte, tia chu kana sei ahin. Hiche toh lhon a chun hapta kit le kathenso ding ahin, hiche kit na chu hepa ahin, aban le Pu James Kuki pa ahin, ani ni hon a kit na chung lhon ding ponsilpihna kanei ding ahi ti chun kana temin ahi. Hichea kasei nom chu ahileh, tua themmona neilou lonlhi kiti pen chu sum le pai lut tah a kitat ahin. Ahijongle ilah uva hin lekhabu choh kiti hi ajoh jong hah in, achoh jong hah in, Pu PS lekha jih ho jeng jong Meitei hon akichoh uvin, asim uvin, ahal lha uvin, eihon hoilai khoma u ham cha jong hethei louvin, koi behseh in hin kichoh pouvin ahi. Lekhabu ho ibol a le hin market hoilou jeh in, marketing lampang a ivet na le hin thil kibol nom ji pon ahi. Hijongle hiche keiin themmona neilou lonlhi kiti pen chu ahileh, kathilto ho chungchon a eiho sung kisuhtohna ding pa a kajih ahin, chujongle tua keiin English a kajih pen khu ahile khun, jat dang ten ikichepna u, chujongle ichung uva khao banga thil kihal pa, vannoi in idihnau ahin mudoh theina dinga hi, hiche tupna jal a chu kijih ahin, hiche lekha ho khu inatoh u ithilbol u nampi dinga movement ho toh khun hung kitoh toh ding, hiche a ho kamu jeh a chu English a boldoh lou khoh kasah ahin, hiche a jong chun ken kabol thei chan kabol jou ahin, Delhi langa sopi khat in hiti chun English a correction pa eibolpeh in, chujongle pao kile kiti hi idea translation ahin, English a hichan a ile a jongle kitoh ji lou ahin, sapte het dinga le angaiyin, amaho idea hiche chu hahsatah in eibolpeh chai chai tan. Hiche English a pen hi eiho lah a joh ding pa chu kati ahipon. Amazon ahileh ebook a koi ding. Vannoi a akichoh nom country khat na mi som som ham khat hijongle hiche chu eihon ilah uva, ijoh uva, akitana man kinung mu lou te ho sanga chu hiche ebook a ma le chun bol lo um dinga chu kakoi ahin. Chujongle tu dinmun a India government hi eiho chunga hi imacha asei lou u ahi. Ajeh chu Supreme Court in jong amun, chubana chun Editorial Guilds of India ten jong ichungchang thu hi hoitah a ahung khol uva finding amu ho report jong phatah a apeh u ahin. Ahivanga hi koi chu mo am, ipi a thilsoh ham ti chu mu jongle action la lou hi la chu Indian government hi um ahi bou in ahi. Hiche tobang hi international pressure hung ngai ji hin, vannoi a min ahin oimo diu khu. Hiche phat la khun ithoh gentheina thu ho jong chu isei uva, chujongle chua kona chu eiho dinga machalna hi diham ti pa chun tunin iphahna ngai ngai u, ihiti phah phah uvin ahi. Ahinlah hiche bol ding chu thil jouse kachai tan. Ahivanga ajou a sei pen u Pu Mark Haokip insung mite, a upa vang chu kakimupi kha pon, anaopan amasa lekhabu a najaosah jong chu kasei nom lou ahi, adverse effect achunga um ding ahi, atin. Ahivanga kei in July lha langa chu James Kuki in jail sunga pat in eihin phone in, aum sot nai jeh khun jail police ho phone ho ahileh jail a phone ho khu aman kah lah lah le ajona thei chom jong chu um ji ahin. Hiche a chu eihin bol in, lekhabu jong chu kamu nom e, jail sunga iti hung lut thei dem atin, chuvang chu katahsan poi kati. Chujongle panpina eihin thum in, masanga bangin eimi jong ahung lut be um talou, chuna chungchon a jat le nam kah a kivet khelna um jeh in jong, lou chohna ding ho henlang kimanchahna ding ho jongle kahahsa behseh tai e, najo khamkham in nang jong neihin kithopi in, sanga ho beh neihin thot in atin. Ken jong, henge kajo khamkham kan try ding ahi tin, khatvei kana thot in, chua chun kipa thu ahin sei in, lekhabu chungchang pa chu itobang ham tin, jail sunga i um a nasei hon tobang banga chu, nasei tobanga chu kajih ahin, chujongle Mark Haokip chu ahile abel mai bon ama jong jail hung lut ngal jeh a kati. Chuchu ipi tin nagel am, kei um lai a nasei tobang bang chu ham katin ahile, thoh dinga lom jouse kithoh a, alo ni um talou, nabol thei chan bol in, ipi jou kibol be ham, thoh be ding henlang ipi be ding jongle hiche kal a kagentheina chu um tapoi, nathilbolna chunga kalunglhai e tin, hitobang respond kamu pa chu kei jong kakipah in. Ahin Pu Mark Haokip ma chu, adverse effect ti chu, achunga thilse lhun bente, aphalou lam tah in ti pa hi, anaopa nasei lang kei a chun, ken jong nom thei kasa pon ahi. Ahinlah, ken James Kuki chun ahin phone be kit na le, Mark Haokip chun ipi ti gel am, chujongle hiche chu nangin nahin phone thei kit na le, hiche a chun neihin hetsah in. Langa asopi hon alah pa toh hin, kei lah a kibah ji lou jeh hin, personal advertisement ahile, Mark Haokip jeh a kei min imu sang ding tobanga khu, tulai a social media a video sem ho, ipi ipi ho dan a khu min ilah ji ding jeh in, chuchu ken kadei poi. Ahijongle, pam langa inkote chu athupi mo poi katina ahipon. Ahijongle, athoh genthei pan, ama lunggel chu ken kanga ahi kati nom in, ahivangin hiche chu tuni geiyin, phone chu ahin bol kha tapon, jail sunga hi khatvei hi Burmese ho kiphinna khat aum jou a patna khun, jail authority ho jong hin pam langa ahin phone pa hi um ji lou ahitai. Hiche aman sum eihin thot in ati jong chu adang ahipoi, jail police ho angam sung khat ama account a chu, ama GPay a chu kathot ahin, hiche pa jong chun thil jong imacha ahin nungsei tapon, hiti ahi a chun, ken jong bol be ding jong kahepoi, ahijongle, hiche ichungchang thu hi internationalize bol ding pa kanop jeh a chu hiche chu kajih ahin, jail a kaum a jong chun, kana sei peh peh ahin, hiche discrimination, British te khanga jong hita kibol lou tua hiche kitoh ho chu, jail police ho ipi reng hijongle katoh phah phah chu kana jih ahin. Chule jail sunga jong hi pangal khat, rape case a lut khat, ana jep lih jeh uva, ana ha jep behseh jeh uva, niseh a mol neh ding chu ngap lou phat na kikhai lih a, jail police jat bang khat terminate ana neh ahin. Hiche jail sunga eimite kisuhgenthei na ho hi. Kei kache laiya chu, pam langa gal a kikap mu thil chom ahin. Hiche a chu imelma masateu te tua imelmateu hi jail sunga chu pangkhom peh u ahitai. Hiche jong chu evidence ahin. Jail a konin prisoner ho ladoh utin, Lamka a Gangpimol a BSF ho umna jail a kisem ding ahi, tia thu khatvei nei ging ahin, ahinla advocate phabep khat kadongin ahile, kei nganseu hin evidence le proof umlou hi a, aloni kihet lou ahi atin. Ken jong hiche chu nangaichat uva le, kei lekha hiche jeng chu me, katin ahile, na jail lut lutna din nakibol. Jail lut ho chu thisei hih uvin, kei sacrifice kahi bou e. Hiche lekha kajih ho chu, jail lutna ding thei ahi bou e, hiche ahi tin. Hiche chu indan dan chu kahe ne, mun khat hon a mun khat in aphal ahin, chule kei hung potdoh jeng jong hi civil damages ni kimat dan jong um, chule kapotdoh a hi National Human Rights Commission koma lha gup sunga chu kasei a le alampi pi um ding ahin. Ahivanga Chief Minister khat toh, ei injat le nam min jong i support lou hel khat toh kakisuhto a le imacha kan lou ding ahi a chu ken kabol lou ahin. Ahivangin la athu hi India sunga kichai ding chu kati ahipon. Hichu kasei pen hi Mark Haokip, ukil pa koma kana chena a chu kakihou hon ahin. Chule Mark Haokip chungchang a hi comment khat beh pen. Ipi tia hoilai a nakhel o uva, mipin ipi kabol thei uva, sum le pai ipi ngai ham, ahileh itobang ngai ham. Chuchu iboldoh hih uva le hin, hiti tai ti chu um thei hah le chun, adih poi kati nai le, aman comment khat cha jong pe ponge atin ahi. Hichea chun ken kasei in, Manipur government in Biren in thil jouse akhutna akol ahi tabou e. Government branch thum, executive hin, legislature hin, chule judiciary hin, hiche sese aman acontrol ahi tabou ahi. Hiche Manipur High Court kiti jong chu sapte thuchih khat ana sei, "People make the constitution, but a constitution is what the judge say it is," ati hin. Tua eiho pam langa um ho ingaito hi, bank account a sum inei pou a le, a number ijih a le, ATM a khu, 500 ijih a le, imeh a le, 500 hung chomdoh tobang hisah uvin. Ahivangin Manipur a chun chuchu ahipon ahi. Hiche dan chu umsa ahi bouvin, ahijongle judge pa na phondoh doh chu dan ahi ji hin. Judge pa chu Manipur government in adeidei a ajah phat uva hi, Manipur High Court noiya ho hi thil adelay nom jongle adelay u. Hitia chu kilepna thei chu tampi nei thei u ahin. Hiche ahi phatna chu kei in ahile, a case hi manga hi thil dang aumpoi. Potdoh lou thotho ding hi a le, direct in Supreme Court na phaten he taute kati nai le. Keini through hi uva le, ken kabol hah a le, kaphal hah a le, iti Supreme Court na chu nahon nabol thei diu ham atin. Chua chun kei jong kasei e. Hiche lai kah chu kasei hi, phaten kihou ute, ipi ham naboina chu. Ukil kiti jong chu case nei khat in kikhel nom phat phat le kikhel thei ahi bou ahi. Tua Pu Manga hi nivei jeh in khel u hin, ken eimi ukil ho koma kasei chu ahile, tu hi jat le nam dinga natoh lai hin, hiche mihem khat adihna phondohna ding chu hin, what is the purpose of law kati. The purpose of law, dan kijil pa hi ahile, to give justice. Thudih lou a khat achunga thil um a le, hiche chu adihna phondoh peh ding chu hin. Hiche ijat le nam thu, mak chungchang thu ho chu, eini kithopi tah sanga chu, changpal lei dan a iman uva le, sum lona bep ma inei uva le chun thil hithei lou ding ahi kana tin ahi. Hiche a chun, ama lunggel jong achom, kei a jong achom hin, i law jong leu hen, Biren lung alhai tokah a, imacha umlou ding hin. Indian government in ano ding, ahileh international pressure ho tobang hung lendoh a, ahina kicheh chan a vannoi in ahin mu phat le khun, chule khun, Indian dan jong chu itin akisem chavai ding e, akibol chavai ding e, Kukite chunga ti het phat le khun hung doh ding ahi bou in ahi. Eiho ngaito a chu, jail a ka um a chun ukil hattah, ukil hattah ati uve. Alo sim cheh cheh uva, koi chu iti hat ham ti ho chu, kei kalungdong hin. Ahinla, Chief Minister pa toh kinai ho chu, Ukil hat ahi jengin, athu lah ho chu. Tekah a ninga, Chandel MLA pa Brinda chunga alungnop lou jeh a, a medal gallantry award jouse, asan jouse, ani nungpeh na, amin sei kit le, eiho kah a kitum mo nam din. Ama hung doh jong chu ipi ti hung doh am tile, Nampha hung doh jeng hin. Hicho chu ivetna le chun Chief Minister pan phal phal chu ta chu hung doh thei jeng hi, ipi case jong le chun, tisan in sang jong le chun Manipur a chu chu ahi bou hi. Kasei nom chu, people make the constitution, but a constitution is what the judge say it is, ati hin. Hichu chu hin, eiho in High Court noiya hi, Manipur High Court noiya hi, imacha chu um thei lou ahi bou hi. Hichu chu Mark Haokip chungthu hi, kiha sei le kisei hih jong le, gal kichai tokah a jong hung doh chom ding um lou. Sum kiha sun le kisun lou jong le, ahi ti bep bep khu ahi bou hi. Amavang international pressure, gamdang a kona Indian government in ana kol a, aja khop seh na, aja phat u le bou khun ithu hung doh ding hin, James Kuki lut jong hi Pathen in alampi agon a, inam uva dinga thilpha akoi hin, chule Mark Haokip agalut kit jong khu evidence le proof dinga um hin, chule amanin sunga namna toh thei chan natoh ding chu hin, chule keima kagalut kha jong hitobang thu ho hin podoh ding sei dinga hi, Pathen in koi heta chu, kani lut heta chu kalah ahin, jail kalutna Pathen in kakoma thusei kataona ho, idonbut ho jong chu, jail a chu Pathen chu kiphin tho ahi bou hi. Chule kahung doh thusim ho jong chu, eimi longa kijam a, pam langa hon imacha sim lou vang uva chu akitao tao sunga, mo hunga hung kihung doh in, kahung doh dan thusim jong chu nikhat le tamtah a sei ding khu ahi jeh khun kasei ngap cha ji hin. Hichu hi thil kahin sei chop dan hin a topic ho aum nom jin ahile chu chu tunin sei pong ting. Hichu jong chu thil kidang tah ahin. Biren in athi thina ding ana kibol doh hin, ahivang chu chu eihon ithisah thei lou hin. Tua Mark chungchang a jong chu, eiin lekhabu a ijih a, jat le nam machalna ding, ama dinga jong lut lou amin um be na ding ti chu hin, ahivanga insung mite response chu kavetna le chun hoilou hin. Ahijongle tunin, Meitei ni in video ahin bol a, Chief Minister pa in thusei ho khu ivetna le khun, eihon hostage a ikoi tobang chu um hin. Hiche khu atoh ji helou, asei ji helou, hostage in ajo kham kham a, Mark ding gelna a, apha ding pen a bol u chu hin, kei lekha jih pa jong achunga adverse effect um te ti uva le, hicho chunga khu ipi nan sei diu ham, chuchu kin kati jat pi hin. Amavang min abol thei chan abol hin, Mark Haokip chungchang a hin, jat le nam in ngailutna thil kibol chu hin, simi ten jong thil ajon uva le, akithukhom pau khu hin, ahijongle achung langa ni tou loi jong um jiu hin, ahijongle kithuna jal a chu tangtel jong khu achunga tou, akeh khat tou jongle achuti put put jiu ahi bou hi. Tua thil ibol jouseu hi mipin ngailut jeh a bol hin, hiche a thil hung suh ho hi ahinkho toh kha ding hen lang ipi jongle chun chu chu aphalam lama insung miten lah diu, akipedoh pa thusim chu thupi ji ahi bou hi. Kei jong jail a ka um chun ka inkoten ka um be na ding jeh in sum sung han atina, sum sun gon hung doh jongle jat le nam kitomo toh khat in ithapi unte sopi na ana tiu ahi bou hi. Hicho tobang gei a chu gel ngai in hi. Tua eihon jail a mi hetthei ni um chu eiho dinga ichan a kijen hitam. Amaho chu police hon jong kitong khan lang le case len inte atiu hin. Ahi chu chu ahi bou. Athi uva jongle seikoi nei thotho diu ahi bou hi. Jail a um ho dinga jong hita lekhabu a min chuong kiti chu social media ho hi nikhat le mang ding eiho lai jong kinung mu ji lou hin. Lha gup ham khat thil kipost ithah ho lai jong kimu ji lou ahi bou hi. Amang thei lou lekhabu a ken kajaosah ahin, ahijongle hin Mark Haokip kamchang chu iti kalah a, iti kakihou a, hiche kabol dem ti pa chu ahi bou hi. Amavang insung mite kati poi, ajinun iti ahin sei em, ahile thi hen lang le, thina toh hen lang, hetloun kichai hen lang le, langa kei thilbol kikham kham u tuchun hung kitoh thei ding ham ti ho jong chu um ji hin. Hiche tua keiyin kalu thol thol hen kathilbol khat lolhinna dinga chu kasei ahipon. YouTube sem ho banga popularity dei ahile view tamna dinga thilbol jong chu kahi ji pon, kakiphat lam ji hin. Popularity tile eimi lah a Pathen lungsetna min mo hena he chu kei khin in chenna jong kinei chom lou hin. Amavang keiyin mi min kan phah ho hi, amaho jong kipah jin te kati ahi bun, aphalama kaphah ji ho chu. Chuchu ahipon, view tamna ding tuma, alim tah ham, amin sei ham khat. Ahi chu chu hin, kei jong Pathen lungsetna popular khopset kakisah ahi bun hi. Hichu hi kin kajahna pa khu bad intention a kajah lou hin. Ama a kona mi kitoh am, ama a kona ipi um am, ama a kona athu gentheina a kona ipi step ise be diu ham ti pa chu ahi bun. Kei ding kagel ji ahi pon hi. Ahijongle tunin chea chun ken min nalou khat kanei a chu insung mi tiang chu hanon no ponge. Ahijongle amahon jong ipi ti gel diu ham pa chu kahepoi. Ahijongle ken mak kamchang kanga hin. Hiche James Kuki toh kei thusim jong chu lengdoh khopset hi. Mak ho chu evidence khat dinga ijat le nam min a ana hi ithohna chung kibah a chu kajih khum kit ahi bou in hi. Hichu jong chu delete mo jong chu ahipoi. Ahijongle Pathen in imapui u hen lang thil kibol ho hi tunia volunteer hon hiche hostage tabanga kilhehpi dinga ahin bol u jong kapahcha uvin, kakipapi uvin hi. Ajou le hiche semthu ahi bou e ti ho chu hung um kha jongle chun thil chom hitan tin, hiche chu aphat toh toh dungjuiya chu hin kibol hin, volunteer hon hiche pen namat uvam ahileh ipi tin nabol uvam ti jong chu akidong pon hi. Meitei ni kiman thu kisei ho khu kavetna le thusei ho kavetna, chule Chief Minister pa in thu ahin phon ho kavetna kahin bol ahi bou in hi. Chule hiche bol ho sese jong chu jat le nam ngailutna jal hin, hiche mak dinga pha ding bol cheh uva chu ase ong so a jongle chun i digest thei u ngai in hi. Hiche Meitei te chung uva kichep jeh a mi jat thi am, ahileh ipi ipi um am, chule mak in Thadou pam in, any Kuki ho nati ho thu jong chu koiman jong nungsei hih un lang. Hiche ken nikhat nia press a pe ding kati maimai jong chu journalist tamtah inei uvin, ahivangin, Lamjathang TSA Thadou lamkai heta akiphona, ama in kihalse, mipi lunghan jeh a ahalse nu chu NIA in nakhol ding uva le. Hiche Lamjathang chu BFP spokesperson jong ahipoi. Biren in media attraction muna dinga jan khat kah a ahin tuna hiche chu abol ahi bou. Nakhol a nakhol ding uva le, phai sunga jong NIA in Kuki te in kidalha, kihallha. Chule Imphal toh kinai outskirt langa jong, Foothill District a jong ijat um am chu jong chu khol uvin kati na ahivangin. Eiho hi kiphat lam tah a thusei teitei ngai jin hi. Igel khat chu sohdoh thei ji lou hi. Mi thum itum, itou uva jongle Thadou le Kuki jeh a lunggel kibang lou. GMFDI tahsan le tahsan lou jeh a kibang kit lou. Aban kit na ipi um kit nam tile, any Kuki le Kuki lou. Abana chu Paite te ngailut le ngailut lou ji. Hita chu iche neo seu hi friction um to peh ji hin. Hichu jeh a jong chu ken apanna um ding tah a press a dia thil kapeh a le ikivetpi lou, ikisubmit pi lou jong umin. Jum kakisai a jongle ken taona mang puma kabol hin. Kabol thei chan chu kabol a, press hon asuson lou a le hichu kei themmo ahi tapoi. Pathen koma katao hin, katao dungjuia chu Pathen aphajo cheh dinga bol ahi ti pa chu ahin, ahin Lamjathang chu Thadou ahi jeh a chu hitia kavet da kasei ahipoi jongle ama chungchang thu a NIA hung kikum a le NIA kikumna dinga thil ijat um chu ama jong chu khol uvin tin akhol nom u le abana eimite a jong chu tamtah asei u te tin, Biren in akhotna heta ikou le ama jong hakoa kikou ji ahi bou in, hichu chu bol u te kati hin. Journalist lang ho jong hatho nei kithopi uvin, ahijongle hin tu chunga chu kahin seiset nom ahipoi. Ahijongle ken jong hiche tobang ho chu, amun akat lou le ahiba kilou dam. Kuki Inpi hen lang, KSO hijongle thu in seina uva khu aho khat khat um ji hin. Ahi chu tobang chu kajo thei chana kahin fill up ji a kati hin. Chulang chu asepon. Tua Pu Mark Haokip chungchang a hi thil ibol ho hi apha dinga ibol u hin, ase jong sukha a jongle ama thina toh hen lang, hinna toh jongle chun hiche chu intention hoilou a kibol ahipon, hitia kihal lihna ding ahi ti khu ahipoi. Hiche pa chu insung mi jong digest u tin, amavang keima lekha jih a pa hi a delete chu thil hah lou hin, ajih bou chu hah ahi bou in. Thina manna hin toh khan lang le koima chan Mark Haokip thusim ta chuma jong ahin jih ding jong chu ahipoi, ahin khu seithei lou ahi bou in hi. Seithei lou hina chung chuna chu kichat le tijatna chu kingadan thei jong ahipon hi. Ama tobanga hamse chu mi jat ham khat jong imu hin, hichea thu genthei jong khu kipapi diu hi. Ahung doh kit na jongle, mi min neisa hung doh kit ho ahi. Athoa kithupi, idei dei la kitong thei talou, service la kinai sai lou, kihi dan ha bep mai bon. Hicho khu khonung le eihon akhankho ding gelpi kit diu ahi nalai bon hi. Jail a hung doh ho chu aboi aboi ahi bon, aum soh na khun hung doh leng ipi kabol dem ta lungkham jiu ahi bon hi. Chong chu alut kha kija chu khe ahin, tun lha a kasei nom pen chu ahi a le hin. Thil ibol jouse u hi apha dinga kibol hi, chule insung miten, jat le nam dinga natong kit ho hi, min apha dinga thil abol a le, hiche chu digest thei u hitin, kajat le kanam ding hi ti pa joh hi gel jiu hitin, chule keiin lekhabu a, amin kachonsah nom tantan ji, hitia thil kabol doh got nom jeh a chu, kiveina a sum muna ding tup ma chu, mang ho kilim chu kabeh teitei, amin chu kabeh teitei poi, Kuki chapa, chanu, thu genthei thu, amin jahna dinga lom hoi a chu kajah ahin, chujongle hin, tua kasei pen hi, thil hi kabol a le hin, vannoi attention hung um ding ahin. Hiche a chu global attention pehna dinga kabol ahin, hiche chu ken khatvei kholchin ting, taona a hin geldoh uvin lang, ama toh kakihouna thei lai nom am, ahile, aji in iti gel am. Hiche dungjuia chu bol din. A delete pa chu hah apoi e. Ahijongle, aki delete na le hin ithu hi avat um dem ti pa joh chu ahi bou hin. Hiche a adverse effect hung lhung ding chu ahile, kei chunga thil chu ding ahi bou. Ahivang keiin, kana sei pen chu doh thei thei kadongin mi jouse tija hi. Correction bol ho jing jong khu tija hi. Amavang keiin, kasei chu. I shall write what I saw ti. Kamu jouse lekha kahin jih thotho ding ahi kati hin. Tua Manipur government noiya hi idei dei a kiham ham hin themmo neilou lol hi jong khu gal um hi an lang le tijat um tah ahi bou in ahi. Tua jong hi sahlang chungchang thu hung ging ding ahi bou in, sahlang kati chu imelma lui teu, Naga te toh ikah uva boundary chungchang hi. Hiche lekha khu masa val hen lang le, eijeh a hi gal le tol hung lengdoh ham, ti dinga hung lengdoh din. Amavang James kimat jong chu, Meitei ten sum lona amat uva, kilepna dinga, Luningla chu amat uva thi phatna, kilepna dinga James Kuki chu ana jah u hin, Naga te khut ahung lhun kit phatna, Naga ten Manipur government talhupna dinga ana gon u hi. Hichu khu suh ahi bou in. Naga te chu koi ham itia le, vannoi pumpin hetlou ding a chu, ikah u relation thu ho ana sei a, kho 360 kihal ho, ana kidal ho thu kisei a le, kimat jing in. Ahivanga hiche reference chu ipi ham tile, newspaper in ajui ho sese chu, kikilmat jing in. Hiche lai nasei jin, hiche aboh e ti jong chu um chom lou hin. Amavang, Manipur government in jong ihol nung le alon iji hetlou ding hin. Indian government mitmo na tam kit nai jeh ahi. Hiche khu ei chunga hi thil hung lhung dem ti chu hin. Ahung lhun a jongle chun, ken kasei ding chu ipi ham. Imai kakisel thei chana chu kakisel ding hin, kakigin thei chana chu kakigin ding hin. Tua i gamsung uva hi thil NIA hung ding a le chun local police ho ana pui diu hin. Ahung masang uva chu ana sei kit diu ahi bou in ahi. Hiche chu hah lou ahi bou in ahi. Guwahati lang hoilang lang a gavah doh jong chu kahi poi. Ahijongle kisel mo na liu a thil hung sual chun ipi kabol dem tile, self surrender bol thei hi. Kaki surrender phat le ipi ti kasei dem. Jail chu kana umsa hin, hitabanga hi kanam mite kisugenthei hin, kei hiche muna lut ding chu kanom poi. Torture man ho, degrade, kisugentheina jat chom chom ho. Hiche jong chu um hin, jat le nam a kivetna chu Delhi a Tihar a um nge, ahile Aizawl a um nge, tia ho kona kakisei ding ahi bou in ahi. Manipur government noiya hin, kei thu kitan ho hi, field judgment um kha poi e. Jail a jong hitin kalut in, hitin kahung mo potdoh kit in, hiche chu ipi kibolna ham. Ken Indian judiciary system hi atan katahsan ahi vanga Manipur government kichip mei ta ho ken kathu hi lentah a kakisei got nalai ahi bou in ahi. Eiho lungneona mo dimin dim jiuvin ahile. Hiche chu, angapcha pan bon kingapcha adang hon pon kikhu khu uva gamtin isei ji pau hi, hah kisa jin ahi. Hiche chu Mang Haokip chungchang toh, tua kabol be nom, hiche chu kei dinga atopna, asang pen a jat le nam a kabol got chu ahin, chule kei thil gamu ji ho hi, Pathen in eipui a hiche mun ho chu kalhung ji kei hin, Pathen in hin ladoh ji hin, tua thipchan a um ji ding kati jongle hin, neilouna sasa ngailutna jal a nampi ngailu heta khat in asakhao aso a, ini ngailutna ini peh a, ahile itaopeh a, hiche hi kavetna le hin, kajat le kanam a dinga hi, kasei thei chan sei jing ting, kabol thei chan keiman ka capacity in bol nge ti hi, hiche keima kigelna ji ahi bou in, Chi kabol a le sum kamun, chi kabol a le kamin chin tina jong chu ahi ji deh pon ahi. Hiche Pathen ngansena, hiche hinte ti ho khu. Hiche chu kaha gel pen ji ahi bouvin, tuni lha a Mark chungchang a hin, lung nachim seh in, apha ding ngai gel jouseu chu tong u te. Ahijongle, nahon natong uvin ken hitin, a inkote dan a sasan thil hin bol nge tina pa chu ahipoi. Pathen jong dong u tin, chule Pathen in ipi in bolsah uvam, hiche dungjuiya chu, kabol ding hin, Pathen mapui, Pathen puihoi kachan a, chule Pathen in nampiu, min isuhgenthei nau, alam lou lou a kona, ibol nau a kona hi, itile idihnau kiphon thei diu ham, ti ho pa chu itup jing uva, chuchu itaona uva igel jing diu kadei in, tuni lha a, hiche chungchang a kahin sei ho hi, gel them soh kei u hitin, chule asan ji heu hitin, apha dinga thil kibol kit ho hi koima chan kinahna nei pou hitin, tua jing le thai a ipi hung soh kit dem, gimna hung soh be cheh a jongle, gal hi chu la akap dinga lom ung chu me, ikap kit diu, ikap lal kheh uva jongle, ipi tia mai chu chu kato dinga lom ahi bou e. Hiche lai kasei khel ji, hiche lai kabol khel ji ahi jong tilou diu hi. Ichung uva mi phat lou e abou chu chu soh u hin. Hiche chu eihon itoh dinga lom kitoh u ahi ti pa joh chu kahin sei hin, mi mat uva jongle, tu chunga pat na hin, apanna umsah ji hitauve ti chu, kahin sei hi. Kasei be nom kit khat ahile, kei kithopi hi matama tam hin, video khat hi paten jail a pat na kahung potdoh a, ingaisang hon, ikithopina ho, ajo chan a, ikithopi ho min ho sese jong hi, video khat hin sem a, hin tahlang ding chu kanom in. Ahijongle video kisem ho hi phat a kihom tho ji val in, thusei lasah a jong kihom tho ji val in, hiche jong chu kabol jou ji pon. Ahijongle kalungthim a, genthei pumpum a, eikithopi ho hou jong hilou, ngailut jeh a eikithopi ho jouse kasumil pon ahi. Tuni lha a keiyin advertisement a promote kahin bol nom chu ahile, Forward to Help kiti ho group hi hin, amaho hi lhakhat na 200 toh loi, 500 toh loi um jiuvin, meithai, ahileh pagong, achanga cheng, akipeidoh theilou mong mong ho vetna hi lhaseh le anei jiu hin, hiche chu 30,000 chunglang asepdoh jiuvin, member jong 100 ho val ahiuvin, kisuhtah a audit jong um jia, hiche asekhom dungjui uva chu, hiche meithaipi chu ipi kipe henlang le, ama le ama hung kison thei in, ahung incheng dem ta, dukan abolsah a loi u, ipi abolsah a loi u chu, amahon amu jouseu chu achena ding asem uva, hitia chu kimangcha hin, eiho lah a hitobang thilpha bol, aning ning a kithem chu jong leu hen, tuni lha a keima in support jing, Forward to Help kiti ho, amaho jong hi, hiche keima channel a hin tahlangna kahin nei jin, athilpha bol u jong mipin son jing u hitin, chule amaho jong Pathen in phatthei boh u henlang, machal jing u henlang, taona a geldoh u hitin, igamsung uva vaichat ahileh genthei kiti ho hi, amahon jong gal asatna uva hin, vaicha genthei suhlhomna group hite u hen, ti pa chu ken jong kahin sei hi, kakipah e.